Ao e taku ana taeka te Atua nakoira n te ingabong aei. Bon era ni kamaiu ma korakorara te Atua. Bon te tia buokira ae bon iai iroura ngkana a kai nanora. Ma ngaia are ti na aki maaku ngkana tao aonikaki aonnaba. Ao ngkana tao a mwae naba maunga nako nanoni marawa. Ao n tamaroan te Tabati aei, ao I a kukurei ni kanakoa au taeka ni butimwaai nakoimi ni kabane. E moa mairoun te kabanea n ikawai, te unimwaane ma te unaine, te rorobuaka ao te ateiaine, te roronrikirake, ataei, ataeinaine ao ataeinimwaane, ao ai ataei aika uarereke, ao ai are mena i nanon te biroto. N reitaki ma ara mitinare ni kabane ake kam roko man taabo aika kakaokoro mai tinanikun Tarawa. Ao kaain ekaretia mai Betio, mai Bonriki, ao mai Bikenibeu. Ao ngkami ni kabane are ti a bane n nako mai nako Korobu ikai bwa ti na kaai n nano teuana ibukin neboan ao taromaurian Atuara n ana bong ae tabu, n ana bong ae kaokoro mai buakoni boong. Bwa te bong ae motirawa iai, te bong ae tabuia ma ni kakabwaia. Ao kam bane ni butimwaeaki nakon te taromauri ae abwabwaki n te ingabong n Tabati aei. Ai boni bwanaau naba ni butimwaai nakon ara speaker n te Tabati aei, ara mitinare mai Maiana, are ngaia are e na bwanaana ana taeka te Atua, ao ti tataro bwa e na bon raonna te Atua i nanon ana katauraoi are e a tia ni katauraoia ibukira ngaira taan ongora n te tai aio. Ao ai bon te kabanea ngkanne ni butimwaai ae e onoti ao e okoro mai buakon butimwaai nakoia raora ae ti aki kona n noriia ma ti onimakinna i nanora ngaira aikai n tatabemanira nako bwa bon raora ane rani karawa n te tai aio, bwa ti ataia bwa raora i nanon te bong ae moan te kakawaki aio i nanoni mwaneabana. Ao ti aki raraoma bwa boni ngaia ae e na bon raonira ni kabane, e na raona te tia kabwarabwara, ao e na raonira ngaira naba aika taan ongora ibukin karekean tibwangara n te tai aio. Ao imwain ae ti na waaki nako, ao man te tabo are kam mena iai, kam a taiaoka n teirake bwa ti na kaukira n te tataro. Ao kam a taiaoka ni bane n tei i aon waemi. Ngkana arona bwa ko aki kona bwa iai aorakim akea te kanganga, ko kona n tekateka. Ao ti a bobaraaki man tataro. Atuara ae ko on te mwaaka ma te tangira ao te ataata i aomata. Ti kaaniko i nanon te ingabong n Tabati aio n tabeka bwanaara ni kaitauko n am kakawakin am tararua ao am kairiri are ko a tia ni kona n anganira ngaira aikai ni kabane i nanon tabwaninin te wiki ae ti a mena ni kabanea ni bongina, are bon am bong ni motirawa are ko a tia n anganira. Ko rabwa ni bwaai ni kabane, ao ti neboiko bwa ti ataiko ao ti kakoauako man onimakiniko bwa ko aki kona n teimatoa n tarai kabwakara, bwa am tangira ao am atataiaomata ko teimatoa ni kauringira ao n wirikiriki nako nanora n te taai nako. Ngkana ti ataia bwa ti karaoi aika aki boraoi ma am kantaninga. Ao n ara mwakuri aikai te Atua, ti tabeki bwa bwanaara n raraoma nakoim, ngkai ti bon ataia bwa bon aomata ngaira aika ti mamaara ao ti kaibwaka, ma ko rabwa Atuara bwa ko teimatoa ni kauringira, ko teimatoa n anganira Tamneim n ibuobuoki bwa e na teimatoa ni kakauringira n wirikiriki nako nanora n tatabemanira nako. Atuara ae ko mwaaka, ti bubutiko bwa ko na kakabwaiai, ko na kakabwaia ao n raona am toro are ngaia are na taekina am taeka n te tai aio. Tiaki ti ngaia te Atua, ma ti uringiia tarira ma mwanera ni katobibia te aonnaba aei ake tao ti a kaai ni botaki ma ngaia i nanon te Tabati aio. Ko na mena naba irouia ao ko na raoniia i nanon aia waaki n neboiko ao n taromauriko n te tai aio. Tiaki ti ngaia te Atua, ma ti uringiia naba tarira ma mwanera aikake a mena n te onnaoraki ao aikake a taonaki ni kanganga, iai aika baki, iai aika a wene n akea mwengaia. Ti uringiia n te tai aio te Atua, ao ti kawaerakeia ara tataro ibukiia bwa ni baim ae akoi ao ko na teimatoa n wirikiriki nakon temanna ma temanna bwa e na kona n anga are kona ibukina. Kakabwaia riki aron te waaki n te tai aio, ngaira aikai ni kabane, ao bia tabu man kakabwaia man neboaki aron taromauriam. Ti na taromauriko ma te mimitong ao te kimwareirei. Iroun Iesu Kristo ti a kaaniko. Amen. Ao taiaoka kam a teimatoa n tei bwa ti na anene. Ara moan anene te nambwa ae 253. 253 ara moan anene, n neboa ao ni kamoamoa arana. Ake bitakina, aki manga nako bong, e teimatoa te ngaina. teutana te Tibutete, e matoa te ngaina. E na kaai ni mataia ake a riki te mate iai, ake a temeraki iai, ao ake a tokina. Ao taan riko karea, kam a kerake. Aia, ti a bubura moa ni kan arei, katabui ara karea, ara kabuti n te ingabong n te Tabati aio. Kamena ikai ao ti a bobaraki n tataro. Te Atua Tamara, ti neboiko ao ti katituaraoiko ibukin bwaninin te wiki ae nako mairoura aio, ae ti a manga roko n tokina n te Tabati aei. Ti ataia te Atua bwa aio kanikinaean tokin te mwakuri ni kabane, ke am mwakuri ni kabane, are ko a tia n angaira te motirawa iai, inanon am karikibwai ake onobong ao te kaitibong, bon am bong ni motirawa are bon te Tabati. Te Atua, inanon boong ma taai aika a tia n nako, inanon te marurung ma te korakora are ko a tia n anganira, ao ti a tia ni karekereke ake a reke iroura n te tai aei, ara kabuti ma ara karea nanora aikai, ake ti a manga tauraoi n anganiko. Ko bia katabui aikai nako nanon am tangira ma am akoi. Ti aki tau matam bwa bon taani bure ngaira. Kakabwaiai nano ma baia ake a na anga moa n te tai aei ma ake a tuai. Ao kakabwaiaira bwa ti na kona ni manga teimatoa ni karekei aikai nakon boong ma taai aika imwaira. Ti butiko n aikai, ngkai bon taani bure ngaira, iroun Iesu ti kaaniko. Amen. Am toro ti kukurei n anganiko ara moan uaa. Aoraki nanoia aomata, aoraki mwengaia, uaa tibwa Iesu ibukiia. Ti kakoaua am taeka, Abaka ara onimaki, te Uea ti na karaoa nanom, ti karaoia ibukim. Anganiko bwaai ake ko anganira, ara bwai bon am bwai te Uea ake a reke mairoum. Kam na bane moa ni maroro n te Tabati aio. Bwanaan Maiana nakoimi, kam na bane ni mauri. Ao koaua, ma N na manga reitia te bwanaa n rarei. Tao N na kauataoa te bwanaa ni butimwaai nakoira ni kabane n te ingabong n Tabati aio. E moa mairoun are te biroto, are maiun te biroto ni karokoa are te kabanea n ikawai inanon ara umwantabu aio. Ke kam bane ni butimwaeaki inanon Tabati aio. Ao I a katuki naba bwanaan butimwaai nakon mataroan ara umwantabu aika aua, 1234, bwa antai akana a na roko n rimwi n te ngaina n Tabati aio, a bane ni butimwaeaki n te ngaina aio ke. Ao I aki mwaninga taekan ara unaine aei ke ara moan unimwaane aio Nei Teauatara ke. Ao te bwanaa ni butimwaai naba nakoim n te ingabong aio. Ke, ti bane ni butimwaeaki ni kabane. Ao I uringia naba ake a mataku iaon te Facebook, te social media ke. Ao naake a ongora iaon te rarei, te rerio n te ngaina n Tabati aio ke. Ti bane naba ni butimwaeingkami. Tera te tibwanga are N na kanakoa n te ingabong n Tabati aio? I taku bwa Tamnein te Atua e na bon teimatoa ni karababa nakoimi. Ao I taku bwa aio tibwangara ae rang kakawaki ibukin te ngaina n Tabati aei. Imwain ae N na rin nakon tibwangara, ao ti na bon riai ni butiia Tamneina bwa e na raonira inanon ara tai ni waaki. Ke kam mena ikai, ao ti a bane ni katorobubua. Ane e kona te katorobubua, ao e a katorobubua. Ti a bobaraki n tataro. Ti a teimatoa ni wetea Tamneim te Atua man te mwaaka bwa e na raonira riki, katia n taekina am taeka n rinakoa am taeka. E ataia te Atua bwa akea wanawanau, akea korakorau, ma ti teimatoa riki bwa taan taekina ngaira am koaua inanon am taeka ae tabu ae te Baibara. Ti butiko, ti aki tau, ma nanoa ngaira, raona am taeka, raonai riki bwa N na kona n taekiniko nakon am kantaninga. Bubuti naba ibukia taan ongora n te Tabati aio. Ko bia kamaiuia aia iango ma aia kantaninga, ao riki nanoia bwa a na teimatoa ni butimwaea am taeka bwa e na riki bwa te reirei ae e na kona n reireiniia ao ni kaiia nakon te kantaninga ae boraoi ma nanom nakonakoia ke n teimatoaia n aia onimaki. Ti butiko n aikai. Ti bon aki tau i matam bwa bon taani bure ngaira. Ti butiko iroun Iesu, ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Rabwa, e koaua, n te rongorongo I taku bwa a bon kinaai ke. Bon ana mitinare Maiana ngaia n aron are I a tia n teitei mai ikai n tataekinna ngkoa n taai aika a tia n nako ke. Ao e koaua e rabwa te tai aio ngkai e manga reke au tai n tibwatibwa inanon te ngaina n Tabati aio. I karaoa au kabwarabwara ngkoananoa ke. I aki ira te mwakuri bwa N nang karaoa au kabwarabwara, N na karaki teutana. Ao I karaoa au kabwarabwara ngaia e bubuaka ma te kantaninga inanon te rarei, ana team te bong aio ke. Aia, I tabonia te Beretitenti, ao te Beretitenti ma tuangai ae boni Kanibong. Te kabwarabwara, atun te kabwarabwara, te maiu n te utu ke. Te reirei iaon te maiu n te utu ke. Anne anganai te Beretitenti ngkoananoa, ngai I taku, e anga, au kabwarabwara aio e a kanga, e a tia ke. E aore, bwa I manga keiakina ni kibera ae na reke n te tai aio, e rabwa te Uea bwa e manga anganai te tibwanga ae N na kona n taekina naba nakoimi ke i matami inanon te ingabong n Tabati aio. E rabwa te Uea ke. Ti na tauraoi ao ti na ongora ke. Ao a tiku n ara reireiana n te ingabong aio, e tau taekana. Te mwaneka nakon katokan te kanganga. Te reirei iaon te maiu n te utu. Ke? Te reirei aio e nang kaineti nakon te maiu inanon te mwenga ke, ke te utu ke. Taanga aika beia ma Nei Kuroria ke. Taanga aikai. Iai te aki ota i marenaia ke. Taanga aika bon tia n tangitangiri inanon aia tai ni waaki irabuki te ririki. Ma inanon te tai ae uarereke ao iai te aki ota i marenaia. Ao e a riki bwa te bwai teuana inanon mwengaia ke inanon aia utu. Tera ae riki? Te kauntaeka. Ke, te kauntaeka. Ke, e riki te kauntaeka anne ibukina bwa iai te aki ota irouia. Ao e rikirake te kauntaeka anne, ao e rikirake ni korakora. Ao e otinako bwa ai tera? Ai te un, ao ai te bwai ae a bubura. Raou. Ke, ti ataia bwa te kanganga n tai anne, tera mwina? Te maenako. Ao ti ataia bwa taanga aikai iai natiia. Ngkanne tera ae riki? E a bwenaua te utu, ao te nati naba e bwenaua. Ma are te nati e kakangai ikai, ao ikai, ao ikai, ao ikai. Ke, anne ibukin te bwai ae uarereke, ti te kauntaeka. Ke te aki ota raoi bwa tera te bwai ae riki ke. A na kanga taanga ao rao ni katoka aia kanganga? Ke, ti na tarai. itiua mwaneka. Ke n te ingabong aio, ti a tarai itiua mwaneka aika a na kona ni buoka aron katokan te kanganga n te maiu n te utu, ke? Teuana. Te mwaneka teuana. Ke? Te bwai ae kakawaki. Taekina te kanganga n te tai ae waekoa. Raou. Ke? Ngkana iai am bure, ke ngkana iai am kairua, ao te bwai ae moan te kakawaki, ko na riai n reitaki ma raom n taekina te kanganga are ko a tia ni karaoia, ke? Raou, ko kona n rabwa. Ke teuare bon taratara, ke? Ke? A nakoiua te Baibara, ao e taku, Ebeto 4:26 nakon 27. E taku taekana, kam na un, ke? Kam na un, ao tai bure iai. E na tai bungitaai i aon unumi. Ao kam na ataia ngkanne te riaboro te tabo teuana. Ke? Aio ana reta ni kaewe nako Bauro nakoia Iebeto. Ke? E tuangiia, kam na un. Ke? Ao e tuangiia n tai aei, ti iai n un, e bon raoiroi te un. Ke te un e aki bure bwa te kaetieti. Inanon te mwenga, ke? Te kaetieti. Ma ko na ataia bwa e na riai n aki bungitaai i aon unim, ke? Ngkana e bungitaai i aon unim ao are ko un naba, ko nang uringa ngkanne bwa ko nang karina antai? Ko nang karina kawain, ko nang karina nako te riaboro inanon am utu. Ngaia are tariu ma mwaneu, Tabati aio e nang kakawaki. Ti na un ngkai e bungitaai, kam uringa bwa are Iesu te Atua, ke e karikibwai, ao e karikibwai ma bungin taai, karokoa bungin taai, ke? Ngaia are ngkana e bungitaai, kakia are imwina, ke? E manga roko te bong ae boou. Tiaki nanona bwa ko na teimatoa n riki ngke bwa te tia un inanon am utu, ke? Bwa imwina ko karinakoa Tatan, ke? Te tai anne. Te kanganga, te bwai ae rang uarereke, ke? Ngkana ko nora aron te un, bon te bwai kanga ai aron te aroka, ke? Kanga te uteute ae uarereke, ke? Te uteute ae uarereke, kanga n te aba teuana, ke? Ao ngke e rikirake te uteute aio, ao ngke ko noria imwina, e riki bwa tera? Te buokonikai. Ke? E riki bwa te mangaongao. Ai aron naba anne te un n te mwenga. Te bwai ae rang uarereke. Ke? Bwa e makiroria, a ataia bwa tao boni kauntaeka, tao boni kauntaeka n te bwai ae uarereke. Ao ngaia ngke e kauntaeka arei ao e a rikirake bwa te bwai ae bubura, e riki bwa te urenako. Ke? Ai aron te buokonikai ae aki kaitiakaki. Ke aron te uteute ae ko noria ngke e uarereke, ao ngke ko manga okira tao iraua te ririki imwina, ao ko nora te aba arei bwa ngaia ai bon te arei, te buokonikai ae mangaongao. Ke? Te kauoua. Kinaa raoi ae iai uoua iteran te kanganga. Ana kauoua te Baibara e taku, ao kam na tai mutiakini ami bwai. Ke? Ma kam na mutiakini naba aia bwai raomi. Kam na tai mutiakina are bon ti iroumi, ke? E taku, tai tara am itera are bon ti ngkoe. Ko na tai tara ae ti ngkoe n am kanganga. Ke? Bwa ko na riai n tara ana kanganga are i rarikim. Ke? Buum n te tai anne. Raou, aio e riai n te maiu n taanga, ke? Ke te maiu n te utu, ke? A taku taan rabakau, ke, bwa iai tenua iteran te kanganga. Teuana, am itera, ke? Te kauoua, ana itera buum. Ao te katenua, te itera ae eti. Ke, anne ko riai n tarataraia, bwa aia taeka taan rabakau ao anne. Ke, n taai nako, ke, ao moan te bebete arora ngaira, ke, riki ngaira n tao antai, tao ti a raoiroi bwa tao mwaane, ke. E nangi bebete iroura bwa ti a bon tia tara naba are ra, ara itera. Ke? Ao ti taku naba bwa e a bon eti naba are iroura, ke? Ma e rang kanganga tarakin ana itera are raora ke are buura, ke? Te katenua, maroroakina ami kanganga. Anne te bwai ae rang kakawaki n te utu, ke? Rabakau n ata ami tai n taetae ao ami tai ni kakauongo. Ke? Ti ataia. Ti a uringa man ataia, ke? Ti na tai mwamwaninga te koaua aei, ke? E taku taekana, ke? Ti anganaki teuana newera. Ti teuana wira ae ti anganaki, ti teuana newera ae ti taetae mai iai ao ae ti taetae, ke? Ma N na tuangko, te Atua ae karika te aomata, ti teuana newena, ma e karika te aomata bwa uoua taingana. Uoua taingana bukina bwa e na aera? E na mwaiti riki ana tai ni kakauongo. Ngaia are e nang kakawaki, ongora moa te bwai ae riki. Ngkana iai te bwai ae kakawaki, te bwai ae te un, ao ongora moa. Bwa are uoua taringam. Ke? Tabeman ngkana e bo te un, e bo te, akea te bwai, akea te bwai ae kantaningaaki. E kauntaeka arei n wina, ao arei e kauntaeka, ao tokina e riki bwa te kanganga. Ke? Ngaia te bwai ae moan te kakawaki, te arei, ke, kakauongo. Uoua taringam ae anganiko te Atua. Ti teuana aio. Ko na aki kang kabatia te kabwarabwara. Ke, ongora. Ke, te kaaua. Katoka ana kainnano buum i aom. Ke, te tabo ae nanoaki n aei. Ke, e taku te Baibara, e riai iroura ngaira aika ti korakora bwa ti na otaota nanora nakon mamaaraia akana aki korakora, ke? Bwa ti na aki kakukureira, ti na bane ni kakukureia raora ibukin aia raoiroi, bwa a aonga ni kateimatoaaki iai, ke? Iroun 15, ao kibuna 1 nakon 2, ke? Uringa bwa a wakaan raoi te kanganga, te maiu n taanga boni ngkoe. Ke? Antai ae ikotoia n aei? Ke? Tao I a kote iai. Bon wakaan raoi te maiu n taanga boni ngai. Ke? E taku Iakobo 4 kibuna 1 nakon 2, ke? N na buokani katokan te kanganga anne boni buum moa, ke? Anne te bwai ae te kawai, ke? Aio kingin te ibuobuoki nakon te kanganga n te maiu n taanga. Ke? Te bwai ae nang kakawaki ti na ataia bwa ti na riai n ataira bwa taani kairua ngaira. Ke? Ngaira aika mwaane, ke? Ti na ataia ti katoka te kanganga i aora. Tabetai ti a bon kakatoka te kanganga i aon bubura, ke? Te kanimaua. Te kanimaua. Karaoa te babaire ae mwakuri, ke? Iangoi baika aika kam na karaoi, ke? Ao karaoia ni kabane n te raoiroi, ke? Karaoa te boraraoi, antai ae na karaoa aei ao n ningai, ke? Te katenua. Kora te iango ae na tokanikai. Ao uringa bwa ko na, ae rari, ko na konaki teutana, ke? Ko na uringa bwa ko na bon konaki teutana. Ao ko na bon moanna teutana, ke? Ko na bon tokanikai naba teutana, ke? Te kaonoua. Karautaeka ibukin am kairua. Aio ae rang kakawaki raou. Karautaeka ibukin am kairua, ke? E taku te Baibara, ma ngaia kam na kaotioti ami bure nakoimi temanna nakon temanna. Ke? Iakobo 5, ao kibuna 16. Iakobo 5, ao kibuna 16. Raou, ngkana ko teimatoa ni kakabwara am bure, ke, kabwara am bure. Ngkana ko teimatoa ni kakaraba am bure, ao ko na uringa bwa te bwai anne e na riki bwa kanga te uraraki bwa te ai. Bwa are tiaki naba ko na bon aki kukuneaki. Ke, bwa te bwai are ko karaoia ae kairua ko a karabako iai, ao e na boni kuneko are raom. Ke, ngaia are e raoiroi te moan tai ni maroro, ke. Ma ngkana ko a karaba te bure iroum, ao e na riki bwa te kanganga, ao e na uramwaaka bwa kanga te ai. Te ingabong aio, uringa bwa te kanganga, bwa akea ae kona ni kairua, akea ae kona n teimatoa n itieti maiuna, ke? Ao n taai nako, ko na aki riai n atoka temanna bwa e eti arona, ao ngkoe ko kairua, ke tao ngkoe ko karana temanna bwa e kairua, ao ngkoe e eti arom, ke? Te bwai ae kakawaki bwa te kanganga, ti bane n teimatoa inanon, ke? Ti na aki taku bwa temanna 100 te betienti, ke? Ao are temanna te kairua irouna 100 te betienti. Tao koaua ae ti boni bane ni kairua temanna nako, ke? Ti boni bane n ataia bwa bon taani bure ngaira ao taani kairua. E taku Iroom 3, kibuna 23, bwa akea te kakaokoro bwa a bane ni bure man aki karakia te neboaki mairoun te Atua. Ke? Ngaira ni kabane bon taani bure. Ti bure n ara mwakuri, n ara taetae ni kawai, ao n ara iango, ao n ara taratara. Ke? Ti na tarai taratara aikai, ke? Te bwai ae bebete te taekinana, ke? Bon te bubuki, ke? Ko boni bukibukina naba raom, ke? E boni kairua raou aei. Ko boni kotokoto naba. Baim ake, baim are i maia arei, e teimatoa ni kotokoto. Ko bure, ko kairua, ke? Ko boni katotoka naba raom bwa e kairua. Ke? Ma e rang kanganga ao e matoatoa te taekinana ae ngkoe te tia bure. Bon oin raoi te koaua, boni ngkoe te tia bure. E rang kanganga anne, ma te bwai ae rang kakawaki bwa ko na ataia, ko na riai ni karaoa anne, ko na koteiko naba bwa boni ngkoe te tia bure, ke? Raou, n taai nako ao e nang korakora te kautaeka n te auti, ke? N te mwenga, n te utu. Ao N na tuangingkami bwa te aomata ae tokatoka nako bwanaana ni mwengana, te aomata ae tokatoka nako bwanaana ni mwengana ke ni kakauntaeka, bon te aomata anne ae ngaia te tia bure. Ke? E a boni biririmoa naba ni kakauntaeka, e a biririmoa naba n unun. Ao ngaia ake e kakaeaki mwina, ao ngaia bon te tia bure. Raou, e rangi ni kakawaki n ae ura aio, bwa inanon tain te kauntaeka ao iai te taeka teuana ae e kona n toroba te kauntaeka, ke e kona n anga te rau n nano inanon te tai ni kauntaeka n te tai anne. Te taeka anne bon te easy ke? Te taeka anne bon te taeka ae kabwara au bure, ke? Kabwara au bure. Aio inanon te kauntaeka, ngkana ko kauntaeka ma te aomata, ke ko kauntaeka ma buum, ko kauntaeka ma tao natim, ke tao raom, am utu. Ma ngkana e kangai temanna, kabwara au bure. Ao aio te taeka ae e riki bwa kanga te magic word inanon te tai n te kanganga ae te kauntaeka, ke? E a boni biri nako naba ngkai te un. Bwa are ngaia ngke, ke? Ao tera, ko aio, te bwai ae ko boni karaoia, ko aki, ke? Kabwara au bure bwa e na bwa are, ao are. Ao anne te bwai ae moan te kakawaki, ke? E taku Iesu, ke? N Mataio 6, kibuna 14 nakon 15, ke? Bwabwaina te kakabwarabure. Bwa mwina ao a na akea te kakabwarabure, ke? Ngkana ti teimatoa ni kakabwarabure, ao e na reke kabwaraan abara bure iroun teuare i karawa. Te kaitiua, tataro ibukin temanna ma temanna. Aio e taku te Baibara, ke? Kanoan naba katokan te kanganga inanon te utu, tataro ibukin temanna ma temanna. Iakobo 5, kibuna 1. Ao e taku taekana, kam na tataro ibukimi, temanna ibukin temanna, bwa kam aonga ni kamaiuaki. Uaan te kantaninga, ke? N tabetai ao ti taku bwa e aki akea ara tataro. Ke? Ao e kakoauaki bwa te Atua e kaekai ara tataro n aei. Eng, e boni kaeka. Te Atua e kona n aki ongo am tataro. E tabo ike ko mena iai, ao ko tataro nakoina, ao e ongo. Ke? N tabetai ao e manga anganiko te kantaninga, tataninga moa. Ke? Ao n tabetai e kona ni waeremwe kaekaan ara tataro bwa iai te totoko. Raou, ti na ataia bwa iai te totoko. Kam boni kakoaua te rongorongo n Taniera 10, kibuna 10 nakon 14, ke? E karuoaki ngke e tataro Taniera ibukin karuoan, ngke e tia n burabeti Taniera, bubuti buokana 12. Ao e karuoaki te anera nakoina. Ke? Ma e na kanakorakoaki nakon Taniera. Ma e totokoaki te anera are ruo arei nakon antai? Rokona iroun antai? Rokona iroun Taniera. Iroun Tatan. Ke? Ao a na raoi te kantaninga. E kona ni bae teutana buokara bwa e kona n iai te totoko teutana. Ke? Bwa iai ana totoko Tatan. Ma raou n te rongorongo, ao te anera arei e bon roko naba iroun antai arei? Iroun Taniera. Ao e kateirakeia Taniera. Ke? E kitana te riaboro bwa e a bon roko. E kitana Tatan bwa e a bon roko ai aera are antai? Mikaera n te tai anne. Warekia, ngkana kam bon wareka Taniera 10, ao kibuna 10 nakon 14. Ao e a roko te anera te tai arei. Mikaera n arei, ni buokia. Ni buoka te tai arei, te anera anne. Ao e a nako te anera nakon kawara Taniera, ke? N ana utu te Atua ao e riki te moan kauntaeka irouia ara moan karo ake a moan butimwaea ana kariri Tatan. Ke? Ti ataia bwa te kauntaeka e a kaman kaoti irouia ara moan karo ake Atam ma Nei Ewa, ke? Ke? Ke a butimwaea ana kariri Tatan. Ao anne te bwai ae riki. Ao e a tiku naba mwin te kauntaeka anne iroura ni karokoa te bong aikai, ke? Ni mwenga ni kabane bon akea te mwenga teuana ae na aki mena iai ke ni kaoti iai te kauntaeka. Te kauntaeka n tabo teuana, te kauntaeka n tabo teuana, n te mwenga teuana, n te utu teuana, ke? Raou, bukin tera? Ke? Eng. Ni mwenga nako ao e mwamwakuri korakora te riaboro ni karekea te kanganga, ke? Aio ana kantaninga te riaboro. Mwengara ma ara utu aika kakaokoro. Ao e kataia ni karokoa te riaboro bwa ti na teimatoa n arei. N aki teimatoa ma ara utu. Ma e teimatoa n roko iroura bwa e na kakiriweira bwa ti aoria ni bane n teimatoa ngke ni mai nako inanon ara utu aika kakaokoro, ke? Raou, tataro nakon te Atua bwa e na kanakoa Tatan mani mwengam. Tataro nakon te Atua bwa e na kanakoa Tatan mani mwengam. Raou, ngkana e roko buakan te mwenga, ao ngkana e weteaki Kristo, ngke ko wetea Iesu are Kingin te maiu, ao e na kateirake, e na teirake, ao e na takarua, ao e na kangai, raoi bwaaka. Raou, aio naba te taeka aio, ana taeka naba. Te taeka aio, ana taeka are e karaoia ni mwanangana ma ana reirei inanon te nama. Ke, ao ngke e bwaka te karau, ao e kareteang, ao e roko te nao, ao taonaon aia booti, ao a na reirei amaroa, ao a na uoua n aia onimaki, ao a tatakarua, ti a kani mate Iesu, buokira, ke? Ao a kauta Iesu, ao Iesu ngke e uti. Ao aio, nako moan te booti, ao e katea baina nakon te nama, ao aio te bwai ae taekinna. Raoi, bwaaka. Mwengara aika kakaokoro. Ao ngkana ti teimatoa iai te kauntaeka n ara auti, ti na butiia Iesu bwa e na anganira te kantaninga bwa e na kanakoa te riaboro n ana taeka aio, raoi, bwaaka, ke? Iesu bon te tia katoki aoraki ae mwaaka. E na kamarurungi nanora. E na kamarurungi ara waaki, ao e na kakorakoraira bwa ti na riki bwa te utu ngaira aika ti kukukurei n taai nako. Uringa n taai nako bwa ngkana kam a kauntaeka, ke ngkana e riki te kauntaeka n ami auti, ao kam na uringa n taai nako bwa ngkana e roko te kauntaeka ikanne, ao kam na ataia bwa e a roko ikanne Tatan i mwengami, ke? E a roko Tatan, ke? Tera ae ko na karaoia? Kam na teimatoa ni kauntaeka? E aera? Tera ae kam na karaoia? Kam na teimatoa ni kauntaeka? Eng, ao te bwai ae kakawaki, kam na ti wetea te Atua, ke? Bwa e na kanakoa Tatan n ami auti. N te tai are e riki iai te kauntaeka n te mwenga, ao e ngarengare Tatan, ke, ni kukurei. Ma Iesu e baraaki i aan mwengam, ao e noriko ma kaain mwengam, ao e tang n nanokawaki. Ke? Ti ti nako ranni matan Iesu ngke e taraiko, ke? Ibukina bwa kam aki moanibwaia. Kam a boni kauntaeka ngke aroia e riki te kanganga. Tau. Ngkana e teimatoa te un te mwenga, ao kam a mwane iroun Tatan. Ao e kanganga birirakom mairouna, ke? Ma tera buokara? Eng. Ti na wetea Iesu are Kingin te maiu. Ao tataro nakoina bwa e na karokoa te rau i mwengami. Tao n Tabati aio. Aio te tibwanga ae rang kakawaki, ke? Ao ti ataia bwa te reirei aio, aio ae kanga e bon reirei iai naba, ke? Ngaia aron ae ti tabe ma kanga I ataia bwa ngai naba, temanna naba ae I rangi ni bwabwaina naba te arei, bwabwaina naba te nano n rieta. Ke? Kaain abau ae raou ngkoa n tataro. Ngke I wareware n au kabwarabwara aio, ao ngaia e tuangai raoiroi, ke I aki? Kai bon te bitiara ke I aki? Ko na maiuakina nanon ae ko taekinna, ke? E raba. Te reirei nanora aio. Ti na bane n keiaki n taai nako. Bwa akea ae kororaoi. E ngae ngke te mitiare ngai, e ngae tera ngai, e ngae ngke tera ngkami, ti na boni bane n rotaki n taian kanganga. Ibukina bwa aio e bon kaoti mairouia ara moan ikawai, ke? Ma iai te kawai ni kamaiuaki ae ti a tia ni bane n anganaki. Te kawai ni birinako man te kanganga. Ngaia are raou n Tabati aio, e na bati ni kabwaia tibwangara aio inanon te maiu n taanga. Ao ti na ataia bwa moanibwai ngaira aika kaaro, aika uoua te aine ao te mwaane n te mwenga, bwa a na teimatoa n taai nako i matan te Atua, bwa boni ngaia taani kairiia aia rarei, aia nanai, ke natiia inanon te maiu n onimaki n ataakin te Atua, n ataakin te maiu are e na roko. E rabwa te ongora, ao e na kabwaia, ao kam na bane n tekeraoi. God bless you all. Kam rabwa. Ao ti a bane n tei i aon waera, ao mani kaeka tibwangara n ara anene ae nambwana 318. N na tuanga Iesu rawawatau, I aki kona n uotia. 318, ti na kaeka iai tibwangara tamaroan te tawanou aio. Rawawatau bwa I aki kona n uotia, e na buoka i kainnanoau, e nanoanga iai tuangai Iesu, N na tuangai Iesu, bon ti Iesu ae na buokai. A bati kariri i aon te aba aio, ao nanou ti te ani bure. N na tuangai Iesu, e na buokai au bwai te toka ni kairouna. N na tuangai Iesu, N na tuangai Iesu, bwa I aki kona rawawata. N na tuangai Iesu, N na tuangai Iesu, bon ti Iesu ae na buokai. E rabwa, ngke kam bane n tei ikanne, ti a kainira ni kanikinaea aio tokin ara tataro ae abwabwaki n te tai aei, ti a bobaraki n tataro. Ti a neboiko ni kaitauko te Atua n am taeka ae ti a ongoraeakinna inanon te kaina n Tabati aio. Ko rabwa te maiu n utu moan te kakawaki Atuara, ke boni ngkoe ae ko karikira ni kabane, ao iai ara utu aika kakaokoro. Ae ti butiko ngaira aikai ni kabane. Ko bia kateimatoa ara utu aikai, ke ara utu aika kakaokoro, e teimatoa am tangira ma am kawakin nakoira. Ao ti butiko, ti karabwa am taeka, ao ti butiko. Ngkai ti na manga uamea nako mai anom aio, baikara kanoan ara program ma ara waaki ae ti na karaoa imwin aio. Ao aikai imwina, ti bubuti Tamneim n raoiroi n ibuobuoki bwa e na kawakinira ni karokoa tokin am Tabati n te tai aei. Ti aki tau matam, bwa e bon taani bure ngaira. Ti kawariko. Ti a bubuti ngkoe, kawaira ae ko ti na kona n teimatoa n te kamaiuaki aei. Inanon Natim are Iesu, are ngaia bon ara Uea ao ara tia Kamaiu, ae ti kaaniko irouna. Amen. Ai, uara kaain te ekaretia, ti karabwa te rongorongo nakoira n te ingabong aio, ae rangi n tamaroa, ao ibukin ami rongorongo, e taraana ae tuai n nang iabuti raoi taari, ti na nako ni kakaea te tabo ae e iabuti ni kangai, ao ti a bwabetito naba iai, ae te kataoki. I taku bwa bon ti EBSO, ae iai ana kataoki, ae I a bubuti. Ti a kaai ni kangai, ao ti a nako ni bwabetito ikai. Ao ngkana iai ae e tokaki nanona naba, e waerake naba nanona n te Tabati aio, ni kan bwabetito, ao e kona naba n raona kanoan naba te bwabetito n te Tabati aio. Kam bati n rabwa, ao ti a